Dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo serdecznie, drogi oglądający. W dzisiejszym materiale chciałem pokazać Ci moją ostatnią realizację, regenerację wspornika i płaskiej osi do traktora Ursus C363P. Jak widzisz, znajduje się ona za mną, już po regeneracji, którą zrealizowałem we własnym zakresie tu na miejscu, w moim warsztacie. Niestety, wybacz, nie nagrywałem żadnych materiałów z tej realizacji, ponieważ na moim kanale możesz znaleźć już inne filmiki właśnie z takich prac wykonywanych przeze mnie, tu u mnie na warsztacie, na mojej frezarce CNC. Być może tutaj dodam Ci ekranik, na który będziesz mógł kliknąć, żeby przenieść się do filmów z poprzednich realizacji takiego wspornika i takiej płaskiej osi. A w tym filmie chciałem pokazać Ci, jak wygląda po wykonaniu ten wspornik i ta płaska belka oraz elementy, które były zużyte. A więc przejdźmy do pokazania tego wspornika po regeneracji, jak to wygląda. A więc przed Tobą wspornik od Ursusa C363P już po regeneracji. Pokrótce opiszę Ci, na czym polegała regeneracja. Regenerowane tu było wszystko, co wymagało regeneracji. Obydwa otwory we wsporniku, jeden i ten drugi, który znajduje się z przodu, właśnie ten, oraz otwór w tulei płaskiej osi. Regeneracji dokonywałem u siebie na warsztacie. Regenerowałem to na tej frezarce CNC. Jak widzisz, zdemontowane mam z niej imadło, leży ono tam właśnie po to, że tutaj do stołu przykręcony był wspornik i za pomocą narzędzia, o właśnie nawet tego narzędzia, tego freza, jest to frez czteropiórowy Fi 16, wykonywałem otwory pod tuleje od mocowania stworznia wspornika belki. Po regeneracji wygląda to tak, jak możesz dostrzec, tu te powierzchnie są zabielone, jak i również ta, ponieważ to były moje powierzchnie bazowe, gdyż wspornik musiałem obrabiać z dwóch mocowań, bo nie mam tak długiego narzędzia, nie mam wytaczadła, żeby z jednego mocowania obrobić jeden i drugi otwór. Ktoś pisał w komentarzach, że wspornik powinien być obrabiany na wytaczarce z jednego mocowania. Zdaję sobie doskonale z tego sprawę. Jest to naturalnie normalne, gdyż zapewniamy w bardzo prosty sposób współosiowość tych dwóch otworów, tego przedniego, jak i tego tylnego. Natomiast jak widzicie, ja niestety nie mam u siebie wytaczarki, mam frezarkę tą, mam tokarkę, mógłbym może jakąś przystawkę zrobić do tokarki i mam frezarkę. Niestety nie mam wytaczadła i realizację wykonałem na swojej frezarce CNC z wykorzystaniem właśnie freza z dwóch mocowań. Dlatego też frezowałem, tu zabielałem właściwie dla pewności te dwie płaszczyzny po to, że jak już zrobiłem jeden otwór, miałem powierzchnię bazową do tego, żeby zrobić drugi otwór i to zapewniało mi jakby równoległość tych dwóch otworów, jeżeli chodzi o ich jakby oś, równoległość, prostopadłość. Po prostu to dawało mi tyle, że dwa otwory wyjdą ze sobą po prostu równo, ale to jeszcze nie dawało mi tego, że wychodziły w osi, ponieważ za pierwszym razem zbazowałem się właśnie na otworze, który był już tu zrobiony i do tego otworu ustawiałem oś otworu, który wykonywałem. Natomiast po zrobieniu tego otworu, po zrobieniu tych płaszczyzn, zbazowanie się na drugie mocowanie, czyli po obróceniu detalu, zbazowanie się na drugi otwór, do tego otworu, który był wcześniej, nie byłoby poprawne i do tego, żeby zbazować się na drugi otwór, wykorzystywałem już sam stworzeń z wykonaną tuleją wraz z wkładką z koloru. I dzięki temu, że tu już osadzona była tuleja z wkładką z koloru, wsadziłem stworzeń, mogłem się na tym stworzniu właśnie na drugim mocowaniu frezarką zbazować do osi i w ten sposób wykonałem drugi otwór z drugiego mocowania w tym wsporniku, co zapewnia mi osiowość. A jeżeli chodzi o stworzeń i spasowanie stworznia do tulei, to było to spasowane suwliwie, bez luzów żadnych większych. Dzięki temu miałem bardzo dużą gwarancję, że ten otwór wyjdzie praktycznie idealnie. No i tak wychodzi.
bo jak widzicie, jest to złożone. Nie jest to w żaden sposób jakoś bardzo mocno wbite na siłę, ani nie jest też luźno, co zresztą możecie zaobserwować sobie po tym, jak to się rusza, ponieważ nawet ruszenie tego, zobaczcie sobie, ona się zawsze zatrzymuje. Ona nie spada samoczynnie. Ona się po prostu zatrzymuje. Ta belka staje. Gdyby było bardzo luźno, ta belka by po prostu tu spadła. Oparłaby się na wsporniku. A ona się zatrzymuje. Więc pasowanie dla tulei z koloru jest picobello. A ogólnie, jeżeli chodzi o estetykę, to możecie sobie zobaczyć, wygląda to w ten sposób. A więc tu mam zabielone te powierzchnie pomocnicze i z tej strony również pozwoliłem sobie zabielić powierzchnie pomocnicze. Jeżeli chodzi o ten wspornik, to co chciałem jeszcze powiedzieć. Otwory we wsporniku, w tym przypadku, to były otwory, które... No takich otworów jeszcze nie miałem, jeżeli chodzi o rozbicie, a dokładniej chodzi o ten otwór tutaj z przodu wspornika. Ten otwór był naprawdę bardzo mocno rozbity. Nominalnie otwór według tych tulejek, które tutaj są, ma średnicę 62 mm, natomiast ten otwór był tak rozbity, tulejka w nim bardzo luźno latała. Jajko było tu po prostu zrobione, bardzo duże jajko tu góra dół. Ten otwór musiałem powiększyć do średnicy 68 mm, żebym miał całkowicie zabieloną powierzchnię. 68 mm, po 3 mm na stronę. Tyle musiałem rozbić otwór. Takie było duże wybicie na otworze. Z tej strony. Z drugiej strony rozbicie tutaj otworu było po 1,5 mm na stronę, żeby wykonać otwór w całości zabielony. Czyli tu średnica wyszła 65. Oczywiście tuleje tutaj są, gniazda raczej we wsporniku nie są tulejowane. Nie jestem zwolennikiem robienia zespołu wielu elementów. Po prostu wykonałem nadwymiarowe tuleje, które trzymają wkładkę z koloru we własnym zakresie. Nie kupowałem tego. Jest to wykonane przeze mnie, czyli ta tulejka, która siedzi w wsporniku, realizowałem ją tu u siebie. I druga również znajduje się tutaj. Tak to na tym naprawa polegała, czyli wykonałem otwory, wykonałem tuleje, wkładki z koloru również są wykonane przeze mnie, nie kupne. Wykonane są oczywiście z brązu. Na dobrą sprawę nawet chyba tego nie trzeba by było smarować. To i tak będzie szło bez problemu. Co ja jeszcze chciałem tutaj dodać? I druga sprawa tyczyła się właściwie samej belki płaskiej. Była regenerowana. Jeszcze znawcy tematu, jakbyście mogli, powiedzcie mi, co to znaczy tutaj? Jest taki jakiś kapsel przyspawany pomarańczowy. Co to jest? Bo ja tutaj dostałem informację, że to oznacza, że to było regenerowane. Proszę, wypowiedzcie się w komentarzu, czy jest to związane z jakąś regeneracją, czy z czymś innym. I wracając do tematu samej belki, były tuleje powkładane stalowe w belkę. Zobaczcie w ogóle swoją drogą, jak ta jedna tuleja, nie wiem co tu się z nią stało, jaka ona cienka, jak się w ogóle wybiła w jedną stronę. Przecież tu w ogóle ten stworzeń nie powinien się ruszyć w tej belce, to powinno być wszystko na ciasno. Ja nie wiem czemu to się tak powybijało, czemu to zrobiło się takie, że aż ta ścianka po prostu zniknęła, tu została wytarta, czy cokolwiek innego. No i takie tulejki były w belce i oczywiście ja to rozwiązanie skopiowałem. No musiałem otwór niestety rozwiertakiem rozjechać. Udało mi się go ładnie dociągnąć, no i powciskałem później po wykonaniu te tuleje. Powciskałem je na ciasno, więc siedzą naprawdę mocno, dosyć dobrze. No i musiałem po wciśnięciu jeszcze wykonać oczywiście otwór i zamiast oryginalnego bolca, który się znajduje tu z zawleczką, to wkręciłem śrubę. Otwory podfazowałem fajnie, nakrętki tutaj i łeb śruby również. Wkręciłem nakrętki, skontrowałem, zostawiłem to w ten sposób. Tak to wygląda, działa dla mnie wyśmienicie, stworzeń ładnie się tu włożył we wspornik. Teraz już nie będę tego rozbierał, nie będę Wam pokazywał, musicie mi uwierzyć na słowo. I tyle, kolejny zrealizowany przeze mnie spornik, zobaczymy za jakiś czas, czy wszystko w porządku. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Oczywiście po raz kolejny zapraszam do zostawienia lajka, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia następnym razem. A, i jeszcze zapomniałbym dodać,
Cała ta realizacja, która się tam znajduje na tym stole, wykonana była z energii, która wyprodukowana jest tutaj przez te urządzenia, przez falowniki i energii ze słońca, z paneli fotowoltaicznych. Więc można powiedzieć, że moja firma jest ekologiczna. OZE. Pozdrawiam i cześć.